Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir Euro Truck Simulator 2'de ikinci bölümde karşınızdayız. Bugün size Scania'ya başka bir ülkelere mal getireceğiz. İşte gidelim başlayalım hadi bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, hadi başlıyoruz bakalım. Gündüz modunda oynuyorum. Hadi. Tamam hadi ne uğraştınız ya? Ben gitsene arama, bu tır bozdu değil arkadaşlar ya. Of. Evet arkadaşlar, radyoyu değiştirdik, hadi bakalım. Ne zaman ölmez misin ellerde, söyle kim kahraman, çekemeyen illerde, geri gelmez zaman, dönemez misin ellerde, söyle kim kahraman, çekemeyen illerde, yaram derinden gittin, kimden gittin, bıktım kendimden. Sensin derdimin dermanı, nasıl verdin bu fermanı, acımasız geceler, gel de kapat şu yaramı. Sensin derdimin dermanı, nasıl verdin bu fermanı, acımasız geceler, gel de kapat şu yaramı. Geri gelmez zaman, aşk tutmaz elimde, sen yoksan sevdiceğim. Kaza yaptık ya. Geri gelmez zaman, aşk tutmaz elimde, sen yoksan sevdiceğim. Of yaram derinde. Yaram derinden gittin, tutamadım elimden, kendim ya. Yine kaza yaptık arkadaşlar, bu ne ya, bu tır çok büyük ya, ayarlayamıyorum ya. Sen yoksan sevdiceğim, of yaram. Bakalım bu seferki şarkımız ne? Evet, devam ediyoruz. 2 dakika durdurum arkadaşlar. Şarkıyı değiştirdim. Radyoda bir sıkıntı çıktı.
Kim susturacak? Kim beslenir böyle kan kusturacak? Ben küfür ettim mi? Şimdi bir gitti. Ama yarın yok. Sen baharetli. Ayrılır sinesi. Yasin'den dağlar mı ne mi? Yasin'den dağlardan bağlar. Karakollar kollar bizim evim. Bulanım bahtiyar oldum deme Allah benim yollardan bulan. Ölümer gece bollar bizim evim. Seni göreceğiz elbet. Kaldıracaksın öldüğünde. Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses verme. Bas araba. Ama yine de söz verme. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşünde aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum Polat. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın. Ayrılır sinesi. Yasin'den dağlar mı ne? Yasin'den dağlardan bağlar. Karakollar kollar bizim evim. Ayrılır derdin ne? Bahtiyar oldum da ben olur benim yollardan bağlar. Ölümer gece bollar bizim evim. Dayıyoruz tamam neyimi geçeyim bekle. Ya niye abi niye para cezası ya? Zorunda mı şuna vereceğim? Bana ne ya? Verirsen ver. Vermedik ama elbet bir gün. Ya abi bu ne ya? Bu araba bozuk vallahi yarım. Dağları beni nerede? İsmini dağlardan bulamam. Yollar beni. Karakollar kollar bizim evim. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Diyar oğlum ne olur benim yap. Ölümer gece kollar bizim evim. Abi vapurdan geçeceğiz ya. İki dakika bekletiyorum. Taki. Erozum mesajı taki. Ne günlerden taki zaten. Bakın ne Llegaron los buenos, aquí no le baje. El booty sobresale de tu traje. No trajo pantisito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. El booty sobresale de tu traje. No trajo pantisito pa' que el nene no trabaje. Arkadaşlar her zaman gibi burada bir köprü atlama var. No quiere pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera Fontanina de que hacerme ese pasito me lo sé con besito me suavecito, bebé. taki. Yo, bye. Say como tati. Squeeze it with my piggyback is hungry, my nigga. You need to beat it. If the text ain't freaky, I don't wanna read it. And just to let you know, this Punani is undefeated. Ayy, he said he really wanna see me more. I said we should have a date at the Lamborghini store. I'm kinda scary, hard to read. I'm like a Ouija board, but I'm a boss bitch. Who you gonna leave me for? Got no class, you bitches is broke still. I be talking cash shit while I'm popping my gold grill. I'm a whole rich bitch and I work like I'm broke still. The love be so fake, but the hate be so real. Booty sobresale de mi traje, no traje pantisito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comer el equipaje. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé. Ya abi nasıl bir tır arkadaş bu ya? Pa'
Taki taki. Yemin ediyorum boktan bir tır arkadaşlar. Sesli tır valla. Müdürüm verdi tır ama boktan bir tır vermiş bana ya. Sadece aldığı ağza baksana ha. Tüh. Araba bitmiş kül olmuş. Tüh, ben ne yapayım bunu? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba. Ya ne cezası, ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Söyle, ne yaptım? Hırsını mı yaptım ben ya? Ay böyle müdüre tüküreyim arkadaşlar. Bekle abi, bekle. İki dakika bekletiyorum arkadaşlar. Özür dilerim, bekletiyorum. Buradan döneceğiz şimdi. Yok, direkt gideceğiz. Babam. İşte var, kasam salam. Easy, tamam. Tamam. Easy, tamam. Al benim de suçum var, al. Ne çarpıyorsun abi, ne çarpıyorsun? Sen suçun, benim de suçum. Bak bir ya. Ya ne vereceğim ben müdür? Ne bul yaparsın? Git ya, bir git ya. Bir gitsene kardeşim ya. Bana ne parçalansın. Ya abi araba peşime takıldı, bırakmak bilmiyor ya. Bir git ağzımı hastaladım bak. Ebesinin mumu yaladım. Easy, tamam. Ver abi, ver cezayı, ver, istediğin kadar ver. Ver bana da ver, ver. Ver, tamam, aferin. Cezayla doğduk arkadaşlar, vallahi cezayla doğduk. Bizim suçumuz yok, arabanın suçu var, aferin. Ver cezayı, ver. Hadi bakalım. 11 saatlik yola gidiyoruz arkadaşlar. Yanımdaki karşımdaki canımda, uzaktasın uzakta. Akara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Akara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Oralarda resim yazdı, bunu biler saz mı? Benim gönlüm var mı? Abi yüzde tükür. Sus ya. Kimlere sorayım, nerelere gideyim? Teselliler mi, içiyorsak sebebi mi? Söylenen
Evet arkadaşlar ezan okunuyor. Biliyorum oğlum biliyorum. Duydum. Evet arkadaşlar ezan okunduğu için şarkı açmıyorum. Çünkü ezan okunuyor. Böyle devam eder. Güzel yolculuk. Bakalım ne kadar mesafemiz kalmış. Az kalmış az. Bu yolda git bitmiyor ya. Bu ne? Oy A4'e girdik. Bitti az kaldık. A4 yani yokuş bitiş demek. Bakarım bu yokuşta tek kaç basıyorum. Hadi koçum benim. 60'ı geçersin artık. Ve en son 61 yaptı anam. Oy. Sıyırdık orada. Ve işte asıl sebebimiz taksi çıkmıyor. Evet arkadaşlar ezan bitti ama ben yine şarkı açmayacağım. Çünkü bölüm bitecek zaten. Biz de böyle devam ederiz. Radyo bozuldu radyo.